Ngan. King aldo iti pagmasusyan taya ing tagumpe king banal a krus. Pakiabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat nang Monica Tumang. Special intention, Raquel Lusung, Angelina Mercado, Arlene David. Speedy recovery, Estela Lagman, Angelo Bonus at Bel Trinidad. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior, Ismael, Rolando, Felipe, Aurelia, Ana, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Jesus, at Aurora. Pakiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Potang mititipun la ring atua o atlu, karing busal da atyu ku ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekaming pupuri king banal mung lagyu, potang daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. Potang mititipun la ring atua o atlu, karing busal da atyu ku ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekeng makiramdam king banal a amanu mu, pusu mi buklat para kang damdaman, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu. Morning. At king aldo pung iti, kekatang ganakan ing piyesta ning tagumpe na ning banal a krus. Nya ba tang ining abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, a minan tala pa at pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran ta pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ginung Jesus, inyang mitas ka king krus, ing kamatayan mu pigdala na king kapatawaran at bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, inyang mitas ka king krus, biklat mu ang maluwalas ding gamat mu karing sablang tau. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, inyang mitas ka king krus, ding pibandian ning grasya at lugud minagus nang ibat king metandus mung pusu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu. At king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. ligtas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ginu, Dios ning katapatan, parati keng makakiling gumulut king pamanalig mi keka, at pamarsalanan da ka king dewakan keti king yatu. Ginung Dios, ipakit mu kekami ing mangabus nang ulaga ning kasakitan. Ibie mu kekaming pamisip nang Jesucristo, ba keng lubus makasadyang maging ganap a Kristiano, kabilugan makatagulaling keka, at karing kapara ming tau, lipat naman ning kasakitan. Dinan mu keng tetagan tuki kekaba ning dalan, king Anak mung Jesucristong Ginu mi. Amen. Damdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Bilang. Kabang dalan, ding palipi nang Israel, detang ano ning pamangainipan, bubulung la laban king Dios at kang Moises. Bakit linwal mu keng ibat karin Egipto, ban mangamate keti king disyertu, at nung nu alang apangan ni ainum? Sinawa na kami kaniting pamangan a alang lasa. Anting parusa ning Ginu, pepabal yang mangabagsik a ubingan, busal ning balayan, a manuktuk karing tau, inya dakal la ring mengamate karela. Kanita, ring tau, linapit la kang Moises at ngara, "Mikasala kami king Ginu at keka. Manalangin ka king Ginu, ban ilako no reting ubingan kekami." Inya menalangin ya i Moises para king balayan, at ing Ginu ngana kang Moises, "Gawa kang metung a mabagsik a ubingan, at ibili me ing metung a yandang, at nung ing ninumang matuktuk at lumawe kaniti, kumayap ya." I Moises, ginawa ya ping metung a ubingan at angsu, at binili ne king metung a andang, at ninumang metuktuk ubingan a linawe king tangsung ubingan, kinayap ya. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, e yu kakalingwan ing dapat ning Ginu. Ulitan taya pu. E yu kakalingwan ing dapat ning Ginu. Makiramdam ka, o balen ku, king kakung tuturu, itingid mu ing kekang panamdam karing amanung kakung sabian. Ing asbuk ku magsalita ya king kapamalitan ning talapamingwa, talimhaga, at ibulalag na ing lihim a aral a milihim king milabas a panaun. E yu kakalingwan ing dapat ning Ginu. Inyang atin nang pemate karela, ding aliwa kanita linapit la keya. Memagbalik la lub at taimtim sinisi la. Aganaka na king ing Dios ya ing talapamingwa, king Dios a kakatas-katasan, ya ing talapagligtas da. E yu kakalingwan ing dapat ning Ginu. Dapot ing amanung gingkas da, pawang kalaraman. Pamagkunwari ing atyu karela, uling ding pusu ra e la tapat keya, e la mu tinupad king kasunduan da keya. E yu kakalingwan ing dapat ning Ginu. Makanyan man, ing Dios mapaglunus, patawaran na la at keya lang kinabus. Maralas ding pipigilan ing keyang mua at ing pamamakalulung kasbu na. E yu kakalingwan ing dapat ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. I Kristo Jesus, bista man atyu keya ing pangaDios, makanyan man, e na inang kaminan ing pangapante king Dios. Bagkus, linubas na ing keyang sarili king sablang kamalan, at kinua na ing aske ning metung a alipan. Mekiwangis ya karing tau, at king pamakiwangis na karing tau, migpakumbaba yang maygit karing sabla, at meging mapamintu ya angga king kamatayan, angga man king kamatayan king krus. Uli nita, ing Dios naman, pepaygit neng e mu nanu, at dininan neng lagyu a migit karing sablang tau. Inya king lagyu nang Jesus, sukat lang siklaud ding sabla, ding karing banua, ding keti king yatu, at ding king lalam ning yatu. At ding sabla, sukat dang ipasyag king Jesucristo ya ing Ginu, king ikaligaya ning Dios Ibpa. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Sasamban da ka, Kristo, at layung pupurian, pauli ning banal mung krus, inatbus me ing yatu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana kang Nicodemo, "Ala pang miyukyat king banua, subali mu ing Anak ning Tau, a tinipang ibat banua." At nung makananu neng tinas Moises ing ubingan a tangsu king disyerto, makanyan ya namang sukat itas ing Anak ning Tau, ban ing ninumang maniwala kaya, mikabie ing alang angga. Uli ning lugud nang e mu nanu ning Dios king yatu, binie ne ing bugtung nang Anak, ban ing ninumang maniwala kaya, e ya mate, nune mirinan yang bie alang angga. Uling tinubud ne ning Dios ing kayang Anak king yatu, e ban atulan neng kaparusan ing yatu, nune ban miligtas ing yatu king kapamilatan na. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Gandang morning. So, nakapula po ako ngayon kasi pista ngayon ng tagumpay ng Banal na Krus. Siyempre, pag krus, ating ginugunita rin, kasama na rito, kakambalan ng krus, ang kamatayan, ang pagpapahirap at kamatayan sa Panginoon. Kaya siya ang tunay na martir na naghandog ng buhay dahil sa pagmamahal sa atin. Kaya pula po. Mayroon pong isang kwento, isang construction worker na lalaki ang natagpuang patay, nagpakamatay, ano. At nakita po yung isang sulat. Ginawa niya itong sulat bago siya namatay. At dun sa sulat, eh, nakalagay doon ang kanyang sama ng loob sa kanyang asawa. Nakalagay doon, sabi niya, "Hindi ako mahal ng aking asawa." Sabi niya, "Kasi sa bawat nilalang ng araw ng Diyos, sabi niya. Araw-araw, simula nang kami mag-asawa, sa pagpasok ko sa construction site, sabi niya, pare-parehong pinababaon na ulam sa akin, sabi niya. Isang nilagang itlog, at saka piniritong tilapia, at saka kamatis. Eto na lang lagi, simula nang kami mag-asawa, kaya suyang-suya na ako sa baon na binabalot niya, hindi ako mahal. Kaya mabuti pa, wakasan ko na ang aking buhay, sabi niya. Kaya nagpakamatay po siya. Nagsawa ra siya sa araw-araw na nilagang itlog, piniritong tilapia na may kamatis. Nung ibigay sa asawa niya yung sulat, ang lakas ng iyak ng kanyang asawa. Sabi ng kanyang asawa, "Ang mahal kong asawa, ba't nagpakamatay ka? Bakit hindi mo sinabi na sawang-sawa ka na sa nilagang itlog, piniritong tilapia at saka isang kamatis? Akala ko yun ang favorite mo. Kaya yun na lang ang aking niluto para sa'yo. E di sana kung sinabi mong sawang-sawa ka na, sana pinirito ko na lang yung itlog, sinalsyadong tilapia, para mag-iba naman," sabi niya. Pero anyway po, siguro nga naman kung araw-araw na lang, yun na lang ang ulam mo, hindi ka nga naman ba magsasawa? Ito pong ating unang pagbasa, ito yung reklamo ng mga Israelita. Nagsawa na raw sila sa araw-araw na nakikita nilang pagkain habang sila'y naglalakbay dun sa disyerto. Tinapay, tsaka siguro yung karne ng pugo. Araw-araw. Kaya nagreklamo sila kay Moises. "Ano ba naman ito? Bakit dinala mo pa kami dito sa disyerto para mamatay lamang sa gutom, ni walang tubig?" At alam nyo, dahil daw sa nagalit si Yahweh, kaya yun, pinadala yung mga ahas dun sa disyerto para tuklawin itong mga mareklamong Israelita. Hindi nila nakita ang pagmamahal ng Diyos sa kanila, na sa kabila ng nasa disyerto sila, pinagkaloob ng Diyos ang pagkain na pwedeng, na magpapalakas pa sa kanila, yung tinapay na tinawag na mana, at saka yung karne ng pugo. Ito pong ating responsorial psalm, sinasabi, "Huwag niyong kalimutan ang ginawa ng Diyos." Yung ginawa ng Diyos sa kanila dun sa disyerto ay tunay na dapat huwag nilang kalimutan, kasi sa kabila ng nandun dun sila sa ilang at sa mahirap na kalagayan, God sustained them with the food that they needed para makaraos. Kung ito man ay mana lamang, kung ito ay karne lang ng pugo, salamat sa Diyos at nandyan pa rin ang pagkain. Ano man ang nakahain, tanggapin. Ano man ang nasa mesa, biyaya galing sa Diyos. Maraming salamat. Nung bata pa po kami, kasi pag bata ka, mareklamo ka rin. No, pag makikita mo nakahain doon, gulay, ayaw ng mga bata yan. Gulay. No, kami rin po nun, no? Siyempre, pag hinain ni nanay, gulay. Ayaw na ayaw sa gulay, lalo na pag yung, nanu ing kamanyang keng Tagalog? Sitaw. Yung sitaw na ganyan. Sitaw. Hindi makakain. O kaya yung ano ng dahon ng kalabasa, tsaka yung ano. Pero tinuruan din kami ng nanay kung ano ang nakahain. Salamat sa Diyos. At buti na lang dahil sa kanyang pagpapumilit, natuto kaming kumain ng gulay. Kung hindi, hindi balance ang diet. Noon po, ayaw ko rin ng ampalaya, no? Ang mapait, no? Pero kung anong nakain, salamat. Salamat sa Diyos. Yan ay biyayang galing sa Kanya. Alam niyo po, ngayon, eh, pandemya. Baka maraming nagrereklamo. Maraming dumadaing. Lalo na sa mga bata, o kahit na sa hindi mga bata. Pero para tayong nasa disyerto. Nasa difficult times tayo. Kaya dapat matuto tayong magpasalamat kung ano man ang nandiyan. At makita nating God is still sustain us, is sustaining us. Diyan, sa diyan. Sa mga retired priest po, diyan sa Domus Pastorum, mga ilang years na, namatay na yung paring yon. Sabi yung kanyang expression, pag tatanungin mo siya, "Among, anong gusto mong ulam ngayon?" Ang palagi daw sagot ng pare, "Kung anong meron." Kung anong meron. Na pag sinabi mo, "Gusto mo ba ng ice cream?" Sasabihin niya, "Kung anong meron." Kung anong meron. Siguro po ito sa atin. Dapat matuto tayong magpasalamat kung anong meron. Yan ay biyayang galing sa Diyos. Yan ay tanda ng mga ginagawa ng Diyos to sustain us. Pero alam nyo, yung isang malaking tanda ng tunay na pagmamahal at para tayo panatilihin buhay ng Diyos at ipagkaloob pa sa atin ang buhay na walang hanggan, ay walang iba kundi yung krus. Yung krus na kung saan ibinigay niya, sabi nga ni Saint John, ang anak niya, para ang sinumang maniwala ay hindi mamatay, kundi sila'y magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang ating Panginoong Jesucristo na nagbigay ng kanyang buhay sa banal na krus para tayo iligtas sa kasalanan at kamatayan. Kaya ang krus po ay siyang pinakamas matingkad at konkretong ekspresyon kung gaano tayo kamahal ng Diyos. Hindi lang ibinigay niya ang kanyang anak, kundi ang anak ay nagdusa, naghirap at namatay para sa atin. Ika nga po, what more can we ask for? No? Si Saint Paul yatang nagsabi, kung binigay na ng Diyos ang kanyang anak, ano pang mga bagay na hindi niya kayang ibigay? Ngayong naibigay na niya lahat, ultimo yung anak niya. Kaya ito pong panahon ng pandemya, nawa'y makita pa rin natin kung paano tayong inaakay ng Diyos tungo sa kaligtasan. Madama pa rin natin sa kabila ng ganyang sitwasyon kung paanong nililigtas tayo ng Diyos at minamahal tayo. At nawa'y ito'y magbigay sa atin ng lakas ng loob, ng tibay ng loob, hindi para mawalan ng gana sa buhay, o mawalan ng pag-asa, kundi itong ating paghuhugutan ng lakas para tulad niya ay we be able to sustain one another. Na tulad niya at sa pamagitan natin, kasangkapanan niya tayo para makatulong o ma-sustain natin ang pangangailangan at buhay ng bawat isa. Amen. Magsitayo na po tayong lahat. At tayo bilang mga magkakapatid na ginawa ng mga malalaking bagay ng Diyos, ipinahayag ang kanyang malaking pagmamahal sa atin sa pagbibigay niya sa kanyang bugtong na anak. Sa bawat panalangin ang sasagot natin, Ginu, kapamilatan ning kekang krus, inatbus me ing yatu. Ginu, kapamilatan ning kekang krus, inatbus me ing yatu. Para king Santa Iglesiang mipapaku king krus, karing dakal a bansa, mipasakitan, malilibak, pagdudan, sira lub, at mapagal, nga tamung manalangin. Ginu, kapamilatan ning kekang krus, inatbus me ing yatu. para karing kapatad tamung daralang kasakitan, maliligalig at sugatan a katawan, mapait a lub, o asusugpu ning lungkut, nga tamung manalangin. Ginu, kapamilatan ning kekang krus, inatbus me ing yatu. Para karing masakit a ala nang pag-asang kumayap pa, para karing daralang kasakitan, karing mangakabang bengi at maplas a aldo, para karing masakit a makarayu karing karelang pamilya, nga tamung manalangin. Ginu, kapamilatan ning kekang krus, inatbus me ing yatu. Para karing mebating karela ing sablang bage, para karing grupung miyugse ibat karing bansang karinan da, ding mitabi karing tuknangan da, sikwil ding sabla para karing asugpu ning lungkut, nga tamung manalangin. Ginu, kapamilatan ning kekang krus, inatbus me ing yatu. Para karing tatakut king lapit ning kamatayan, para karing mabayat a sakit a e mikabalu king karelang kabilian, para karing anak a atyu king bingit ning kamatayan, a kailangan gumulut king karelang paintungulan, nga tamung manalangin. Ginu, kapamilatan ning kekang krus, inatbus me ing yatu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, pisanan me ing krus at mete ka babo na. Inya balu mu ing kabaldugan ning kasakitan. Lumakad ka siping ding kailangan mamusan mangabayat a krus, at pagkaluban mung ditak mu man king kekang tetagan. Ban atukyan da ka, o Ginu mi, manggaman kapilan. Amen. Amen. Ikanta taya pu ing dalit para king pamagsadya karing ain. King gamat mi daralan mi, ain ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa dua mi, balang panginap, pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal. King gamat mi daralan mi, ain ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa dua mi. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan, at king mabilug nang Santa Iglesia. Ginung Dios, kapamilatan niting tinape at alak, pagmasusyan ming magligtas nang kamatayan ning kekang Anak. Karing penandit a lusuban na ke ning kasakitan at potang mibabayatnan kami, pagkaluban mu keng siganan, O Ginung Dios, ban e ke bubulung at mamarsada. Nune tanggapan mi king iti ya ing kekang dalan painturu king ligaya, agyamang e mi lubus aintindian. Aduan mi keka iting sikanan lub, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Iyatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Birian mu king ing tau dapat yang miligtas kapamilatan ning dutung ning krus. Ing dutung ning panganabu ning tau, meging dutung ya naman ning kayang tagumpe. Nung nu mebating ing bie, karin mu rin mibalik, kapamilatan nang Kristong Ginu tamu. Kapamilatan na, ding koro ring anghel at ding sablang upaya ning banua, pupurian da at sasamban ing kekang ligaya. Milauksan na ing siwala mi king karela, kabang makiabe kami king dalit dang alang tuknang at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mipnu ing banua at ing lapat king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami angga ganakan, pangasubli mung mebie, kekami ang pagmasusyan, panyatang mung maligaya, kekami ang panenayan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalu na ing talasuyu mung di Among Rasi at Herwin, kambe ri Domingo Senior at Ana, at ding aliwa pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti murin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan da mang meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Para king bie a pigkalub mu kekami, pamakan mi aldo-aldo pabie mu ngan. Tuknangan mi, malan mi, nanu man ing kailangan mi. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Pali ning aldo at timla na ning bulan, tiyup ning angin at kanta da ring ayup, sala ding batwi ning bengi, tatait karing maglakbe. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Para karing pengari mi at kapatad, kamag-anak at kasiping bale, numan kabayat ing bubuat, maging mayan anting patpat. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Karen pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mu wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata, itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayawan a bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque, ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia, ipanalangin mu kami. San Agustin, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi at Ibpa, balu ming lelangan mu kami para king tula at saya. Makanyan man ing pangapahamak at kamatayan, ing alagang binayad na para kaniti ning Anak mu. E mu ipaintulut ing kapilan man pikarine mi ya ing kayang krus, o ipasiag ing metung a Kristianismung alang kasakitan. Uling tiwala ke keka, potang ausan mu kaming munye patutu keka, king paralan a pagnasan mu kekami. Kapamilatan nang Jesucristong Anak mu at Ginu mi. Amen. Iting Ginu mantabe kekayu. At keka mu rin. Ay, bayu pu ing tauling bendisyun pala. Bukas pu, abak ing kekatang misa keng piyesta ning Dolorosa, ning Birhen Dolorosa na. Pakisabi po kareng abe tamu, no? Bukas po, umaga po yung misa natin, sa Tuesday, hindi po hapon, no? Okay. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka mu rin. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Ing Dios a mayupayang tutu, ikabus na ko sana king sablang kaligaligan at panuanan king balang mayap a kalam. Amen. Itamu mismu, mitatakan tamu king tanda ning krus, anting taung miligtas kapamilatan nang metung a Ginung susuyu. Pauli ning krus, sukat tang mabiasang mamatawad, magdala king pusa ning metung at metung, at tanggap karing katutuan ning bie anting taung manalig at magtiwala. Kagum ning bendisyun na ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Miras na o bininyagan, ing pamikanitangan, bendisyun ning Dios lawit nuan, kekatayang babakalan. Amanu a pakamalan, amanung babie kasalan, busal ning karalumduman, ya ing keka paniwalan. Dakal pung salamat, mayap a oras kekayu ngan. Magandang araw, marami pong salamat. Deng pung kekayung face mask ampong face shield, isulud yu na la, ne. Okay.